sa sulit, wildaw malaki. Ay ti aldaw na inaramid ti ako. Umay kayo, nagragsak tayo. Nagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta. Idanggay tay intay sana, ragragsak tay ken kuana. Daytoy ti aldaw na inaramid ti ako. Umay kayo, nagragsak tayo. Nagapuamin iti Ama, di balay ikipigsa. Amin nga imbag ken ginawa, salun abiyag ken pigsa. Daytoy ti aldaw na inaramid ti ako. Umay kayo, nagragsak tayo. Arikot ken amin abana, ipatantay paida. Iwaksi tay amin agura, asumamu padaya. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti ako. Umay kayo, nagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamit ka. Kakabsat ti pangrugyan ti pannakaagas, iso ti pamati. No addaan tayo tinapudpud no apamati ken ni Apo Jesus, agasan na tayo, dalosan na tayo, sulbaren na dagiti problema tayo, paginawaan na tayo. Itedtay ken kuana tinapudpud no apanagtalag ken pamati tayo. Tapno nga rod may karitay amakiranod iti dati na santuan apanagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos saman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Dios, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Bakawanem basbasul mi bidot nagkurkurangan mi katalawin nakam kadi nakalmesan na kempus mi. Kristo Kristo mangasika
pagkawanem basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, katalawen nakang kadi, nakalmesan na kempos puso mi. Apo mga sikat, apo mga sikat, pagkawanem basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, kadalawen nakang kadi, nakalmesan na kempos puso mi, nakalmesan na kempos puso mi. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. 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 Ket ito'y dagakapya kadagiti tattawa na imbagti panagnak na kemda. ibunan nagdaka, itannog daka, pagrupakan daka, daydayawin daka. Agyaman kam ken ka, kaputi na indaklan adayag mo. Diyos na ilangitan na ari, Diyos sama man nakabalin namin, ket sika po mi Jesu Kristo, bugbog tong nga anak. Diyos nga po Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, Iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sika mangikan, kadagiti basbasul ti lobo. Kasyan na kami, kasyan na kami. Sika mangikan, kadagiti basbasul ti lobo. Awaten kadayto, arararawi, ket sika sito tugawi. Maganawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos,
itimpuyog ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Dios, Iti kangatwa, gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Dios, iti katawa. Gloria iti Dios, iti katawa. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kadita sa ganaen, tarabayan, ken koy-koyugan na kamlat tatagrasyam, tapno kan kanayon anapasnek ken narigta kami nga agaramid iti naimbag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti may kadwa a libro dagiti arari. Napan inaaman iti Jordan, bimatok ti namin pito kas imbaga ni Eliseo. Ket nan anay ti paimbag ti kukutel na. Si malun at ti kudil na akas ti kudil ti maysa nga ubing. Nagsubli ken Eliseo agraman dagiti amin a kinakuyog na ket kinunana. Ita, amukon nga awanen ti Diyos, akas iti Diyos ti Israel. Pangaasim nga rudapo, nga awatem to isagot ko ken ka. Insungbat ni Eliseo. Isa patak, si bibiyag a Diyos, iso a pagserserbiyak. Ajak awaten tanyaman asagot. Ipilit ni Naaman nga alaen ni Eliseo ti sagot, nga madilatan ni Eliseo. Itikasta kinunan ni Naaman. No di mo awaten ti sagot ko, ipalubos mo nga rod ang mangyawidak ti daga, nga awiten ti dua amolong. Agsipot da manipod ita, sa anak kon nga gitatag dagiti sakrifisyo, wen na mapuuran adaton, isya sino man adjujusen malaksid iti Diyos. Ti sao ti apong. Magiyaman tayo ti Diyos. Impakamo ti Apo kadagiti pagilian, ti panakabalin na ang mga isalakan. Ipakamo ti Apo kadagiti pagilian, ti panakabalin na mangisalakan. Kantaan nyo ti Apo ti barwa kanta, gapo kadagiti nakaskas daw nga naramid na. Nagunon na ti balaygi babaen ti bileg, ken tinasantuan apan nakabalin na. Impakamo ti Apo kadagiti pagilian, ti panakabalin na mangisalakan. Inwaragawag ti Apo ti panagbalaygi na, impakamuna kadagiti pagilian ti panakabalin na ang mga isalakan. Tinungpal na ti karina kadagiti Israelita, nalagip na ti asi ken kinapudno na kadakwada. Impakamo ti Apo kadagiti pagilian, ti panakabalin na mangisalakan. Nakita dagiti tattao ti amin na diso ti panagbalaygi ti Dios tayo, idiriyo da kayo amin na daga, ti pagdaydayaw yu ti Apo, itanukyo kadagiti kanta, kender iti rag-o. Impakaamo ti Apo kadagiti pagilian, ti panakabalin na mangisalakan. Iti may basa na adaw, iti may ikadua surat ti San Pablo kadagiti ken ni Timoteo. No kaibtur tayo, makipagturay tayo met ken ni Kristo. Lagipem ni Jesus, ni Heso Kristo ang napagungar, iso ang nagtaod iti kapututan ni David. Daytoy ti mensahe tinaimbag adamag, ngay kasabak. Gapu tay kasabak tinaimbag adamag, agsagaba akmet
Agsagabaak, ket makawaranak, akas pay maysa a kriminal, ngem saan a makawaran ti sao ti Dios. Isut gapuna nga ibturak ti amin, gapu kadagiti napili at tattao ti Dios. Tapnawaten dan tumet ti panakaisalakan nga adda ken Kristo Jesus. Agyaman tegnanayon a gloria, pudno daytoy a pagsasao. No nairaman tayo ken kuana natay, kadwa tayon tumet nga agbiag. No makaibtur tayo, makipagturay tayo tumet ken kuana. No kuna tayo san na tayo ngam mo, kunanan tumet adi na tayo mo. No pagtalikudan tayo, agtalinaedlat ta asipupudno. Agsipod tadi na mabalin, apagtalikudan ti bagina. Ti sao ti Apo. Sa bulemay ti pagarian ti Apo, kas mangibagay. Kita minto maite, tuken ka. Sa bulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maite, tuken ka. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Nagturong ni Jesus ijay Jerusalem, ket nagna iti nagbeddengan ti Samaria ken Galilea. Idi sumungsungat iti maysa a baryo, sinabat ti 10 nga agkukutel. Nagtakder da iti adayo basit ket impukkaw da, Jesus Maestro, kaasyan na kami. Nakita ida ni Jesus ket kinunana, inkay agpakita kadagiti papadi. Idi addada iti dalan na imbagandan. Apaman anadlaw ti maysa kadakwada ana imbaganen, nagsubli anang idaydayaw iti Dios iti napigsa atimek. Nagparintumeng iti sangwanan ni Jesus ket nagyaman ken kuana. Samaritano daytoy a lalaki. Saan met aya sa nga pulo dagiti napaimbag kinuna ni Jesus. Sa dino ti ayan dagiti siyam. Apay aday to'y laeng aganggan na et tinagsubli nga agyaman iti Diyos. Kinuna ni Jesus ken kuana, tumakder ka ket agawid kan, pinaimbag na ka tapammatim. Ti Ebanghelyo ti Apo. Naimbaga bigat tayo amin Apo. Kaslama agkukutel dagita songba yaw. Good morning. Te ko manakapso ti songba na ti misa ka agkukutel niya. Awan samutten ti pasyente tayo nga agkukutel tatan. Leprosy ko na day dyan niya. Gamte kukutel iso day dyan ko na tayo. Ilocano kukutel ko na tayo. Leprosy idi panawon ngaming ngemon una. Awan ti agas ti kukutel. Leprosy, ngam tatan ka adda gamin agas nan iso nga haanen nga makaalis, haanen nga kasla, haanen nga maitulok nga idi ka talagang agtinag sapay ti matada kasi talagang agrunot, agtinag pay ti matada kasjay. So ti kung kunak kadagitay ko mamamarites ka agkukutel ti dila data,
Habang agchis-chismis da ka maibos di ito no nabigatan na ibosan no tumarabitab kan. Awan sa tikas jayan ijay ayan ti chapel ti kamanggaan. Kasladaan nga balay ijay nga kung kunada nga nagipunpunpunan da. Handa kam nga palubusan dagiti nataengan idi dagiti babakit hangkay mapandita kunada. Taapaya adda kanu na ikali ijay idi nga agkukutel. Diyak amo damag-damag laeng. Kakunada, aging kakano ti 50 years, di jay virus na, maalisan na kanto pay laeng. Dahil ti kunada ti kabilag na, diya mo no ko hautro dahi ta nga agkukutel. Kasi na po Diyos, awan sa amat na alalisan kada kami, at dansa dahi tinaudi di ayan mingam kasi niya po Diyos, awan matan ti sumarunong henerasyon. Di panawon ni Apo Jesus narigat ti agbalin nga agkukutel. Awan agas, haang ka mabalin nga kanya dadagitay no napanagkanda nga adda sakit mon dahiti kukutelen ang kukutel dayjay uyak lang nga nabannog lang dayjay kano adda kukutel mo kanya dan agyan da ije rukrukib iti bantay haanda mabalin nga makipulapol ti tattao agigyan dayjay kasladala ma-isolate kakanya da maawanan tinamnama, handa mabalin makipulapol, handa mabalin nga no umay da ito'y kumata mangala dati kanenda, adda pa'y belda. Segunda kita eksperto ti Biblia, adda belda. Tano masidagdan, tano within, jak amo no mano nga meters, di kunada nga asigam, maibilang ka nga agkukutel. Iso nga no nagbeldan, umay da mangala kanendan, umadayo ti tattaon, agsublidan to manen ijay, bantay. Kadagitoy nga agkukutel kasla maawan tinamnama ti biyagda. Haandan mabalin nga agsubli ti normal a biyag narigat iti sitwasyon da. Haan lang nga di kukutel ti narigat kadakwada dagiti tattao kaariyak da ida. Kas ti karigat ti biyag dagiti agkukutel di panawon ni Apo Jesus. Kas tamot ti umuna nga maibasa ni Naaman napankin Eliseo limangoy iyadanom. Idi rumwar kas lakudil ti ubingen na agasanen. Kadagito nga agkukutel na between Samaria ken anya na ganan na nagbadengan ti Samaria ken Galilea. Nya na agturong ije Jerusalem. Kaya nagbadengan kahit nga saun awan ti matatao isot nang sabtan dagitoy agkukutel anya ti kunada Jesus maestro kaasyan na kami. Siguro daytoy nga sigurado nga daytoy nga kararag dagitoy nga agkukutel. Jesus maestro kaasyan na kami. Napunpunno ti pamati, napnuan araraw nga kaasyan ni Apo Jesus ida. Tako na tayo nga ron iti panagbiag tayo ket sa tay la maapresyar ti grasya ken pan nakabalin ti Dios kanya tayo no daytay nagsakit ka nga dandani ka pumusayan daytay nagsakit ka kaslam mo awan namnamam nga agbiagan daytay talaga nga nagkaproblema ka nga kaslaham mo pulos a malusotanen kasjay ti sitwasyon nga sigurado dagiti agkukutel maudi nga tadato apan nakakita da kini Apo Jesus kaasyan na kami buo dayjay kararag buo dayjay puso da nga imararaw ken ni Apo Jesus. Tahantay mga ilibak. Datayo mo ano daddo mauri agkarkararag tayo. Dijay kararag tayo napasinginan mo ngamin iti doubt wenno dwa-dwa ako na tayo. Sika adda sakit mo kuma. Apo agasan nak. Nga at the back of our mind kati ko tayo ka adda nga ta panunot tayo nga agpayso nga ta nga kabailan na. Ado ti mang pagbalin kada tayo nga agkukutel kakabsat. Haan lang at ikukutel ka di may physical nga sakit. Ngam kada tayo, ado ti mang pagbalin kada tayo nga agkukutel. Anya dagitoy. No bias di relationship. Agkukutel day ta. Anya ti agkukutel ayati malam kakitaan tayo gamin nga agkukutel ko na tayo ka daytay lawalawam no naabak ka dandani na saputan ka agkakapsot to nga talaga nga no mong agasan ti parya ka matayon. Uno saan na ipapati na nagsyat ta Domingo, Lunes, hangover, agkukutel daytay talaga awan namnaman at ibiagan nga agap apoy taan panag arak ita agong na agkukutel.
Matay, awan namnaman na. Kano dadto mauri ti relasyon tayo agkukutel. Relasyon mo kini katugangam, nagkabayas. Haam mo maiturod nga ayatan, haam marigatan ka nga mangayat. Adayo di jeri nam no mabalbalin ka, haang kay nga agdenden na, tangkay nga agkaalaan, agkukutel day ta relasyon. Di agasawa, ore ka no agkabkabbalay kayo. Oray ka no mayat di jay kunayo nga oray ka no kunayo nga agkadkadwa kayo. Ngam na napukaw ti ayat adda dua-dua kini partner mo. Awa naramid nila kayo dito aramidan nanto manen. Na adayo di jari na agkukutel. Kasi mo't ani babae agkukutel. Ado dagiti mang pagbalin kada tayong agkukutel insecurities. Ang sika ko ada trabaho, mapangka ag trabaho, awam mo't aramidin na nga madidya ka trabahowam, nga maapay nga kaslakal na masaksaktan. Awam mo't aramidin na ka mga dadadaulan, nga maapay nga no aggargaraw ka, kasla sikat patpatamaan na. No, agipos ka, apay nga agbarbara ta pidit-pidit mo. Apay nga no, dati adala ipos na ka, kasla sikat masasair, agkukutel, adda issues, adda dagitay banag nga, mabalin nga kaug-ugali na, nga nang pasakit kanyam, aging gatat ta iso ti maririnam. Kinuhaan mo ang adresan dayta, mabanbanno, gaya trabahom, kasla ka lang marigrigatan, nabannugan, maumuma, awan ti gaganay gayam. Ado dagiti mang pagbalin kada tayo nga agkukutel kakabsat. Dagiti frustrations tayo. Dagiti kayat tayo kung mga pagbalinan ti biyag ka, nagkamali tayo. Allahan tayo mula mapakawan ta bagbagi tayo. Manutawanan. Di tayo mula mapakawan dayta nga bagi tayo iti dayta nga kamalin. Iso ti mang pagbalin kada tayo nga agkukutel. Awan ti ragragsak ti biyag. Awan ti ginawa. Awan ti gaganay gayan na nga biyag. Iso nga no daduma, ado dagiti kakastoy nga mang padpadagsen kanya tayo. Oray no physically, haan tayo agsakit, ngam kinagpaiso na, nakarkaro pa di sakit, ijay kaunggan. Kinagmayat dati napasamak, anya ti kunada, Jesus Maestro, kunada gito'y agkukutel kaasyan na kami. Anya ti kunada ni Apo Jesus, ing kayo agpakita ti padi. Ado a purpose daytoy. Ingkay agpakita ti padi, mabalin nga haan nga asigan ni Apo Jesus ida, tano isuna ka umasidag, in their culture, iti sitwasyon da, maibilang maisunan nga ag kukutel. Iso nga kunanalaag ingkay agpakita ti padi, napandamot ta nagpakita ti padi, iyidalan da, naimbagan damutan. May sa tinagsubli. Iso nga mabalin nga kunanahaan, nang inasigan ida, anya na ganan, mabaling nga maibilang nga agkukutel. Maikadwahaan nga nagtrabaho ni Apo Jesus. Malagip yun, di bulsek, Jesus anak ni David, kunana, kaasyan na, kanya ti kayat mong aramidak, kayat ko makakita ak, anya tinaramid ni Apo Jesus, timmo pra ijay daga, ginamay na jay pitak, in kabil na ijay mata di jay bulsek, nakakita, malagip yun di ebanghelyo, na agkukutel kaysa. Malagip yun yung ebanghelyo. Kaya nagtrabaho ni Apo Jesus ijay. Uri di babae nga tulang kin umal. Anya ti inaramid ni Apo Jesus insulat na ditoy. Sana inaprusan jidila na epata be open. Nagtrabaho ni Apo Jesus ijay. Kalimaing daytoy agkukutel han nga nagtrabaho. Anya ti kunana laag ingkay agpakita ti padi. Awan inaramid na ang ingkay agpakita ti pati, idi mapandan na laingandan. Idi kuan adda nagsublin nga agdaydayaw. Anya ti imbaga na kin daytoy lalaki ni Apo Jesus, tumakder ka kagawid kan, pinaimbag na ka tapamatim. Imaginem dayjay, haan nga ni Apo Jesus tinang paimbag. Haan nga nagtrabaho. Anya sino tinang paimbag? Your faith.
Sino tinang paimbag kanya na dayta pamati yo tinang paimbag kada kayo. Isu nga kuna tayo kakabsat ti pangrugyan ti pan nakaagas, ti pangrugyan ti pan nakasolbar ti problema, ti pangrugyan ti pan nakaurnos dagiti parin. Faith in Jesus Christ. Hindi ko nang karoon na natin kumakalaan na nagatuman na anda kami doubt na. Dahil kararag tayo, dua-dua na. Kurang kita lang tayo kaya po Jesus. Kala ko matapos natin. Ay, patsem. Nagbasbasa ka. Kayat mo, amatulpoy, dahil matulpoy ang dahil patsem ka agtrabaho ka, agadal ka, magunod mo. Kaya't kung agbalay gi business mo, trabaho, patsem nga agbalay gi ka, agtrabaho ka, agsakripisyo ka, magunod. Ngamin iso pangrugyan ti pamati. Patsem nga adda pagbaliwan ti biyag mo, uray day ta sakit mo, no kaya mo nga maagasang ka, mangrugi ti pamati kini Apo Jesus. No mairugi day ta pamati, tulungam day ta pamati. Kaya mo umaagasan, anya dagiti tumtumareng, ado ti maintenance ko, haam mo kang kanan dagitoy. Doktor. Apaman nga nakatalikod ta doktor, adamot agas, nagganas nga rason, day no, nangato ta sugar mo ka, adamot agas, ay apo ko data mula punsyonan ti berberukam. Adapay dagiti daduma nga, handa pa'y ka agluluton. Matay di ka aruba da, may kadwa isuda manen. Ala data mo lamang ikarkararag sa nga adda matayon ti ubradan tapno dala pag ipangpanganandan agbuda ko mamanen. Anda pa agluluto na kasanor na maagasan ka. Kay kunana ditoy, ti pamatim tinangagas king ka. Latat ta na tipon-tipon tayo kakabsat. Ti saludsod buo ka di pamati tayo. Mamati tayo ka di nga iwanan na tayo ni Apo. Sulbarin na dagiti pakarikutan tayo. Mamati tayo ka di nga jidaw-dawatin tayo agrasya na kaitid na. Nagmayat ni Naaman napankin ni Eliseo. Anya ti kunana tumapugan idi rumwaren kas lakalinis ti kudil ti ubing di kudil naagasan at totally. Katatamat haantay lang nga tumapog iti danom. Haan lang nga ibaga ni Apo Jesus nga na ingkaed pakita ti padi. Ni Apo Jesus awaten tayon iti komunyon. Ni Apo Jesus physically tinasantuan ayo Eucharistia awaten tayo. Nubuo di pamatim waknitan na. Dalusan na. Pagbalinan na nga nadalos ti ko'y kudil wano ti puso tayo. Gaputa dadto nga nga awaten tayo. No anyaman dito nga mang pagpagbalin kada tayo nga kukutel, no mamati tayo, kabaulan ni Apo Jesus, idinasantuan na Eucharistia. No buo di pamati tayo, no nabigbigan tayo nga, nabilag iso na, itid na dayta, itinasantuan a Eucharistia. Kadaytoy at kumati attitude tayo, di kumaati puso tayo, nga anyaman adawaten tayo, itinagan ni Apo Jesus, mapagustuhan, anyaman nga dawaten tayo, uray no inya nga saksakit, maagasan, itinagan ni Apo Jesus, anyaman atartari gagayan tayo, mapatgan, itinagan ni Apo Jesus, kunana nga ruti salmo tayo, nagpintas niya ti kunana, impakaam mo, ti Apo ti pan nakabalin na, kadagiti pagilyan ti pan nakabalin na amang isalakan. Salmo day taa, impakaam mo ti Apo, impakaam mo na bilig na kadatayon. Hanya pa lang ti aramiden tayo. Impakita na ti bilig na kadatayon. Hanya pa lang ti orayan tayo, may salaang titulbag na pamati. Lualwan tayo ti mamati ak. Mamati ak iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti may sa nga Apo ni si Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao di ti napaypayso a Diyos, naianak saan anaparso, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket kapuken kuana na aramid dagiti amin nga adda,
Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamait ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Sumagtawag ti Ama ken ti Anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken ti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamayag ti panakawan dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong nga masakbayan. Hintay umararaw itinadungo nga Ama, ammuna dagiti kasapulan tayo nga anak na, ket gapot a mamati tayo, ken mangnamnama tayo at tulungan na tayo kadagiti kasapulan tayo, hintay nga rod iyebkas dagitoy, ket kuna tayo, apo denggem dagiti kasapulan mi. Apo dinggem dagiti kasapulan mo. Idawdawatan tayo dagiti obispo, papadi ken amin amang idadaulo iti simbaan tayo. Takanayon kuma natibker ti pamati, ken namnamada iti panangisaknapda ti mensahe ti ebanghelyo ti ayat. Kapya ken namnama, dawaten tayo ti Apo. Apo dinggem dagiti kasapulan mo. Idawdawatan tayo dagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo. Nangruna iti ili tayo. Te bendisyonan ti Diyos ida, ket maaramid da dagiti trabaho, ana ipabaklay kadakwada, ket agbunga da at pakairanudan ti kaduan. Dawaten tayo ti Apo. Apo dinggem dagiti kasapulan mo. Idawdawatan tayo dagiti mannalon, mangalap ken amin amang mangged. Tataginayunen ti Diyos ti grasya ken bendisyon na kadakwada, ket maapit da ti bunga, dagiti pagbanuganda. Dawaten tayo ti Apo. Apo dinggem dagiti kasapulan mo. Idawdawatan tayo dagiti agtutubo iti sangalubungan, nangruna iti pigilyan tayo, tapno saan da kuma maiwawa karagiti bisyo, ket maragpat da ti ambisyon da, ket agbalinda apudno anamnama ti pagilyan. Dawaten tayo iti Apo. Apo dinggem dagiti kasapulan mo. Idawdawatan tayo met ti bagbagi tayo, tapno mapalagda ti pamati tayo, ket mabirukan tayo ti dalan ngagturong iti naglorya na panagbiag. Dawaten tayo ti Apo. Apo dinggem dagiti kasapulan mo. Agulimag tayo tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adim mawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem dagiti kasapulan mi. Apo dagiti kasapulan mi nga anak mo. Dawatin mi tapat gam ida, ket maibiyag mi dagitoy paramot laeng ti pagimbagan ti simbaan mi. Ikamang mi dagitoy gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Idatun iken ka, Apo
sangue mina. Daytoy tinapay pasantem duman. Ken daytoy arak ngay tais naton ken ka. Ket sapay laku matamay kaliday ti padaya. Abang supapak mi kinadungong mo ama. Daytoy tinapay pasantem duman. Ken daytoy arak ngay taidatong ken ka. Ket sapay laku matamay kariday ti padaya. Abang supapak mi kinadungong mo ama. Inakong miken ka. Nagagsak mi nga anak mo. Magyaman miken ka managparang na ama. Awatim ka sangue mina. Daytoy tinapay pasantem duman. Ken daytoy arak ngay taidatong ken ka. Ket sapay laku matamay kariday ti padaya. Abang supapak mi kinadungong mo ama. Daytoy tinapay pasantem duman. Ken daytoy arak ngay taidatong ken ka. Ket sapay laku matamay kariday ti padaya. Abang supapak mi kinadungong mo ama. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagiti adaton tayo. Makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Iya po awatin na kumadagiti daton kadagita imam. Ket may paayo pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo dagiti karkararag mi, ken nangruna unay daytoy daton mi, tapno daytoy Santa Misa arambakan mi asipapasnek, ipan na kami iti gloria ti langit, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dagan sa tag-ay tiya. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno unay may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaan ti panakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaan ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaan ti panagungar na, ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli kan ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo, Santo ti Apo Diyos dagiti ami aparswa. Ti langit ken dagana
tapno iti pakay daydayawan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Madaydayaw ti umay, itinaganti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudno na Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay. Nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik isu amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, atin napay mangan kami. Et iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarami, ipapatay mo. Itingarod pa ng ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami. Ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano di ti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag.
ket magiranod kamto ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, magikadwa kamto kadmet kadakwada, a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katlalwan tayo ti kararag na inisuro ni Apo Jesus kada tayo. Aming adat sa dilangit, maraydayaw matinagan mo, dumteng di pagarya matungpal tinagan mo, dito'y dagat sa dilangit. Dito'y dagat sa dilangit. Idem kadam nialdaw ito'y ikanen miti, patinayon aldaw pakawanen nangiti, paswasulmi akasmet pamakawan mi. Iti basul dagiti nakabasul kada kami, di nakamet baybayan ngao manugot, iti suliso isalakan nakam, iti dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti pannulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Di panakabalin kendaya, iti agnanayo nadi, tuwag sarda. O Apo mi Jesu-Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Kapya.
Adtoy niya po Jesus ti Cordero ti Diyos sa mangikat ka dagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo ayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingo may kakanyak. Nyan ti may salaing nga sao mapaimbagton ti karar. Mga daken ka ako, tingkas ko, nararaw ko, inaasing kinayat mo, inakitali, tuy aso ko, mga daken ka ako, kinibkas ko, tuy arararaw ko, itaasing kinayat mo, inakitali, tuy aso ko, aruto Diyos sa pukin ka, inakawaten kay tuy adipen mo wala, inakakibinin, alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno at talinay na bukod mulain. Naruto Diyos sa pukin ka, inakawaten kay tuy adipen mo wala, inkakakibinen, alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno at talinay na bukod mulain. Dangita ima, ipatay mo, kawen simge tibiyag ko, asikalaeng di bagnos ko, nagturo, inapuno, itaima, ipatay mo, kawen simge tibiyag ko, asikalaeng di bagnos ko, nagturo, inapuno, aruto sa kinta, inakawaten kay tuy adipen mo wala, nakakibinin, katarabayin, alain ka saranayin, tapno at talinay na bukod mulain. Naruto Diyos sa pukin ka, inakawaten kay tuy adipen mo wala, inkakakibinin, alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno at talinay na bukod mulain. Sa sinwa, kalagit mo, alinampay ka di amin nasugsugat ko, pagkasam ka di daw Diyos nga
saan mo inatulakay ko. Nagunin ka, inakawaten daytoy adipin mo lang, ikakakibinin nalain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno at talinay na bukod mo lain. Kumararag tayo. Apo, tartaraunan na kami itinasantuan abagi kandara ti anak mo, ipaay mo kadi, tairanod na kami itinadyusan abiyag na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Gusto ko mamit kan. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg apamindisyon. Ti Diyos sa pon ti liwliwa ornosen na kumadagiti aldawyo, tapno makapagbiag kayo si kakapya, ket ponwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kay kumadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkadan na dagita pusoyo iti sidong ti ayat na. Babaknangan na kay kumati Diyos kadagiti bertodes ti inanama, ti pammati ken tinadyusan nga ayat. Agbiag kay kumaanagagat nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kayto iti agnanayon a kinagasat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasin din na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Agyaman tayo kinagagsakay ti amin na parahon na. Yag nakitintin na, darakin namin na, sabay kumatain kay amin, agkay kay sa tisidong na.